kita mau baju depan. Oh. Nyeri ya. Saya botak gitu. Kalau saya tanggung loh mas. Jadi ceritanya saya salon ke Pakistan orang baru. Saya udah bilang saya cuma TV sini aja. Ini enggak di sini. Dia mengatakan orang kalau ini kan bawa begini kan, langsung milih begini mas. Wah marah. Salah akhirnya. Makanya bilang begini. Saya atau saya ya Allah. Iya makanya itu. Saya mau saya pikir ini pasti di zamannya sini. Ya pasti ada nanti. Karena saya bingungnya mas ya. Kalau pagi sampai ini ini ya rasa, tapi pas sudah habis maghrib itu kayak berat gitu, sakitnya itu kadang nongol bilang, aku bilang kayaknya darah tinggi ya. Pas saya makan obat darah tinggi itu berkeringat. Sampai sebenarnya ada, saya tahu, tapi sampai nggak mau, mungkin dia nggak sampai nggak ada teman yang ini lah. Ada apa? Kalau ada tahu, dia ada tahu tuh alamat, ada tahu tua. Itu kalau mau dibersihkan, tapi enggak, harusnya rajin mereka.
Ya malam kalau malam tidur hari gitu. Saya itu sidangnya kalau uang ini itu saya obat lagi. Oh iya, iya. Sampai dari pegang sini, pas sampai lepas, aku tuh, kenapa lah? Ada apa? Pernapasan aku gitu. Dari puasa bukan dari bukan dari belajar bersepuluh. Terus kayak belajar di sekolah ini bisa katanya guru bisa gini, kamu belajar sekian hari, kamu baca ini sekian, kamu nanti datang sini mau dicari di Google sampai pusing. Makanya orang langsung lihat Google kita ini apa gitu, dia nggak ketahuan.
Uh. Ah. Itu paling malah. Ya. Oh. Ini dulu. Enak semua. Oh my god. Jangan olahraga deh, Mas. Ah. Sakit gila. Belum tahu. Nah. Nanti dicek orang, cuma begitu kok sakit mosok ah. Kena, ya umur sakit. Bisa dipijit ya Allah, sampai kepala gini. Aduh. Bener rumah dulu bisa gitu.